Къызэрызэӏуихыр тхылъыр Аль-Ихлас, мис хуэдэ хьэдис тхылъри къызэӏуах мыпхуэдэ псалъащхьэкӏэ. Аль-Ихласым къикӏыр? А? Сыт къикӏыр? Искренностым сыт къикӏыр? А? А? Тэмэм. Уи гур къабзэу, уи гур бгъэкъэбзэн, нэгъуэщӏыр къебгъэкъэбзыкӏыу Алыхьым къыхуэбгъэнэн а ӏуэху блэжьым теухуауэ. Сыт хуэдэ ӏуэху блэжьми, а ӏуэхухэм хеубыдэ псалъэ жыпӏэхэр икӏи уеблэмэ жумыӏэххэу уи гум щыбгъэпщкӏухэм теухуауэ икӏи Алыхь Тэхьэлэ бгъэзэкъуэн, абы и арэзыныгъэр къэблэжьу, мис апхуэдэ мураду уи ӏуэхум упэрыхьэн журэ. Ар дауи ӏуэху цӏыкӏум, ӏуэхушхуэ, ӏуэху хьэлъэ. Абы елӏалӏэ егугъуа цӏыхухэм мис абыхэм нэхъ къыбжаӏэфыну ар зэрымытыншыр. Сэхьл ат-Тустари жери щыӏа зы щӏэныгъэлӏ цӏыхуфӏ и цӏэр куэду къыхощ абы. Абы жиӏэт аль-Ихласым нэхъ хьэлъэ зыри щыӏэкъым. Абы щытмэ, цӏыхум къабзэу Алыхь Тэхьэлэм зыгуэр щыхуищӏэкӏэ, зыгуэр, зыгуэрым зыгуэр къыхуищӏэну, зыгуэрым зыгуэр гу къылъитэну зыми егупсысыххэкъым. Щемыгупсыскӏэ хьэлъэ ӏей жиӏэ. А? Ар пщӏэныр тыншкъым дей. Къывгурыӏуа абы жиӏам къикӏыр? А? Дунягъэкӏэ зы цӏыкӏум ущыгугъкъымэ, зыгуэрым зыгуэр е дахэ гуэр къысхужиӏэжын, е зыгуэр къысхуищӏэн, е зыгуэр къызитын жыпӏэу, зы цӏыкӏум ущыгугъкъым. А? Пщӏэуэ пщыгъупщэжыну, пщӏэуэ Алыхь Тэхьэлэм дей къыщынэну, ара зиӏысри, мис арам дей щылъ пщӏэну. Аятхэр къехь абы ехьэлӏауэ Ан-Нэуи рахьимэхуллах. Япэ дыдэу аят къихьыр Аль-Байинэ сурэм хэтра Уама умиру илля лиябудуллаха мухлисина лахуддин жиӏэу. Хэт ар Аль-Байинэ сурэм? Абы зи гугъу ищӏыр журтхэм, чристэнхэм я Таурэтым, Инджилым дэ яжетӏатэр, къахуедгъэхатэр Алыхь Тэхьэлэм къабзэу хуэлэжьэну арат, нэгъуэщӏтэкъым, жери. Яни абы халъхьахэр щыщкъым, абы къагупсысахэр щыщкъым, жиӏэурэ. Мис ар абыхэм яхуэгъэза хуэдэу жиӏэ щхьэ, дэрикӏи дыкъыхуигъэушурэ абы. Уэри ара унафэ уиӏэр. Блэжьмэ, Алыхьым папщӏэ блэжьыну. Нэгъуэщӏ аятри къехь Алыхь Тэхьэлэм къурмэным щыщу лъэӏэсынур абы илра икӏи илъра, атӏэ лъэӏэсынур, яни къабыл ищӏынур тхьэшынагъуэ фэ вбгъэдэлъращ, жери. Мис ари къехь, ари нетым ехьэлӏауэ. А? Уи гум къикӏ, къикӏра Алыхьым дей нэсынур, къабыл ищӏынур. Ар ауэдэу щӏыжиӏэр жаӏэ абы щхьэусыгъуэ хуэхъуар джахилие зэманым мушрикхэр къурмэн хуэдэу зыгуэр яукӏа иужькӏэ абы и лъы Каӏбэм щахуэу щытащ жаӏэ. Абыкӏи Алыхьым и арэзыныгъэр къалэжьын я гугъэу. Муслъымэнхэми къурмэныр яукӏа иужькӏэ ауэдэ мурад гуэр зыгуэрхэм ищӏати, абыкӏэ Алыхьым и арэзыныгъэр къилэжьын и гугъэу, мыр Алыхьым къригъэхащ, Алыхьым лъэӏэсыр абы илраӏым икӏи илъраӏым, атӏэ фэ тхьэшынагъуэ фхэлъращ, жери. Тэмэм? Иджыри зы аят къехь. Фи гум илъыр вгъэпщкӏуми, фымыгъэпщкӏуми, ар Алыхьым ещӏэ, жери. Ар псорикӏи нетым ехьэлӏа. Нет, нет, адыгэ хьэрыпыбзэкӏэ дауэ зэрыжаӏэр нэхъ пэжу? Ан-ния. Ан-ниету, а? Ар адыгэм нет жери щӏыжаӏэр, а? Тэмэм? Ауэ и купщӏэр ан-ния, ния жиӏэура. Ния жиӏэмэ, гухэлъ пщӏын жиӏэура, мурад пщӏын. Гухэлъ зэрыпщӏынури, мурад зэрыпщӏынури гумкӏэ дауикӏ. А? Гу ӏуэхурамэ. Гу ӏуэхуу щыщыткӏэ бзэгум и ӏуэху хэлъыххэкъым, ара? Аращи, бзэгукӏэ жыпӏэн хуеиххэкъым зырикӏи. Псалъэм и хьэтыркӏэ нэмэз щыпщӏынум и дей, е нэщӏым ущихьэнум и дей, е хьэж щыпщӏынум дей, е андез щыпщтэнум дей, къопсэлъын хуейкъым. Къопсэлъым уеблэмэ лей гуэр хэтлъхьа хуэдэ хъуну дин. Щыӏэкъым ауэдэ къопсэлъ зыщӏыпӏэ дей къыщыхэщ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам дауэдизрэ андез имыщтами, нэмэз имыщӏами, зыщӏыпӏэ дей къыщыхэщауэ щыӏэкъым. Къыщӏыхэщыни щыӏэкъым, жысӏэмэ, нетыр гум илъра. Гум илъыр. Аллахь Тэхьэлам ещӏэ, мис иджы аят къихьам фи гум илъыр. Бгъэпщкӏуми, наӏуэ къэпщӏми, ар Аллахьым ещӏэ. Аращи, укъэувауэ, сэ модэ сщӏыну нет сот жыпӏэм и дей, ар хэт зыжепӏэр? Къыбгъэдэтыра? Абы жепӏэура? А? Аллахьым жепӏэу щытмэ, Аллахьыр хуейкъым абы, ещӏэ ауэ пщӏынур, ара? Къыбгъэдэтырауэ щыщтмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэ. Аращи, сыт хуэдэ лэжьыгъэ блэжьми, уи гур Аллахьым хуэкъабзэм мис ауэдэу лэжьын хуей, Аллахьым и арэзыныгъэр къэплъыхъуэу, ахърэтым къыщыбгъуэтыжынум ущыгугъыу. Ара Аллахьым и унафэр. Нетыр нэхъ ирикъуа, нэхъ нэгъэса хъун папщӏэ, мис мы щы зэхэту пщӏымэ, уи псапэри нэхъыбэ хъунущ жаӏэ. Япэрауэ, блэжьыну лэжьыгъэр езыр зиӏысыр. Мис абыкӏэ нет бощӏ. Андез пщтэнумэ, андез зэрыпщтэнумкӏэ нет бот. Етӏуанэрауэ, ар Алыхьым папщӏэ зэрыпщӏыр. Ещанэрауэ, Алыхьым и унафэр бгъэзащӏэу зэрыпщӏ. Мис ауэдэу. Нэмэзым дей, нэгъуэщӏым дей, мис а щы зэхэту пщӏыуэ щыщтмэ, уи псапэр нэхъыбэ хъуну, нэхъыбэ хъуну. Тэмэм? Аят зыбжанэ къихьа имам Ан-Нэуи, нетым ехьэлӏауэ. Аятхэм псомикӏи къарыкӏыр нетыр гум дей къыщежьэурэ Аллахь Тэхьэлами хьисэп къемэт махуэм зэрищӏынур а уи гум илъымкӏэ. Ат-Тарикъ сурэм Еумэ тублэ ссараир жери хэт? Лӏо абы къикӏыр? Еумэм лӏо къикӏыр? Тэ тубла, тубла къыщӏагъэщын. Ссараир щэху. Щэхухэр къыщӏагъэщын. Хуэдэ щэху цӏыхум и гум илъа, цӏыхум игъэпщкӏуу щыта. Мис абдей гум теухуауэ хьисап зэращӏынур. Аращи, ахърэтым псори гум теухуауэ, дунягъэкӏэ къапщу щытмэ, уэ уазэрыхэтынур цӏыхум плъагъум теухуауэ, зэхэпхым теухуауэ. Я гум зыгуэр къэкӏауэ пӏэрэ, и гум зыгуэр къилъэдауэ пӏэрэ, жыпӏэу убгъэдэт хъуну. Тэмэм? Мыбдеж зы упщӏэ а нетым ехьэлӏауэ. Цӏыхум цӏыхур зэгугъужу Аллахьым щхьа злэжьынщ жиӏэу мис ауэдэу щыщытым и дей шейтӏаныр тӏэ лъэныкъуэ ӏэджэкӏи къоныкъуэкъу абы. А къызэреныкъуэкъухэм щыщ иджысту блэжьынур Аллахь Тэхьэлам щхьа къабзэу блэжькъым уэ. Зыгуэр хэлъщ абы. Зыгуэрым егъэутхъуэ жиӏэу уи гум къызэрыридзэ. Ар къредзэри, нтӏэ иджысту злэжьын, мыбдеж щызлэжьын, нобэ злэжьын, нет, нетыр къабзэкъым, жиӏэу уищӏынкӏэ мэхъу. А? Мис ар абы ухуэсакъын хуей, абыкӏэ шейтӏаным уимыгъэщӏэн хуейуэра? Абы ухуемыплъэкӏыхыу, къыпфӏэмыӏуэхухыу утеуву пщӏын хуейщ, жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Абы щытмэ модрейр уэс уасым щыщура? Ар аятхэм ехьэлӏауэ.